Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo de la trousse à outils de l'astrophotographe. Aujourd'hui, je voudrais vous montrer une façon de retirer le magenta dans les images d'astrophotographie. Alors là, par exemple, c'est un mixage SHO qui, lorsqu'on a juste créé le mixage, a la grosse tendance quand même, la majorité du temps, à faire du magenta à profusion. Regardez juste l'image. Et sinon, pourquoi pas même dans les APN, l'image APN, parfois vous avez mal équilibré le fond de ciel ou les couleurs globales de l'objet, vous avez une sorte de dominante un peu rouge, un peu magenta, et ça peut largement faire l'affaire. J'ai appris cette technique lors d'un stage AIP, et je vous invite d'ailleurs à vous rendre sur leur site et à joindre l'AIP. Il y a des tas de tutoriels extrêmement intéressants, des vidéos, des conférences, enfin c'est vraiment quelque chose d'extrêmement complet et géré par des grands noms d'astrophotographie. Nous allons, pour ce tutoriel, utiliser un plugin Photoshop qui s'appelle HLVG, Hasta la Vista Green. Je vous mettrai en commentaire le lien de téléchargement pour que vous puissiez l'installer sur votre module de Photoshop si vous ne l'avez pas. Dans la deuxième partie de la vidéo, je vous montrerai la même démarche, exactement les mêmes choses, mais sous PixInsight. Comme ça, vous aurez deux façons de gérer en fonction de si vous avez Photoshop ou non pour retirer le magenta. Alors en fait, la petite astuce, je crois pour la petite histoire de ce qu'il nous avait raconté au stage de AIP, c'est que c'est un peu par hasard que la personne qui a découvert cette technique a réussi à faire cette manœuvre. En fait, il s'est aperçu en inversant l'image de SHO que l'inverse du magenta, c'était du vert. Et du coup, en passant notre image en version négative, on va faire ressortir l'ensemble du magenta sous forme de vert. Et grâce au process HLVG, nous allons pouvoir retirer cette dominante verte et donc retirer tout le magenta de l'image. Première chose à faire lorsqu'on est sur Photoshop, et ça devrait être presque un réflexe, CTRL plus J pour dupliquer votre calque. L'intérêt, c'est que grâce à ça, vous allez, si vous faites une erreur, pouvoir revenir en arrière. Et deuxièmement, vous pouvez, grâce toujours au petit œil ici, faire avant-après et vérifier l'effet de ce que vous avez fait. Je vais maintenant placer mon calque en mode couleur. Vous allez pour ça dans l'onglet ici normal et vous mettez le calque en mode couleur. Alors vous allez avoir un aspect qui peut changer, ici ça ne change pas, mais parfois ça peut être le cas. En fait, lorsque vous appliquez un HLVG, le Hasta Vista Green, il a tendance à parfois détériorer un peu la luminance. Lorsque vous placez votre calque ici en mode couleur, vous mettez à l'abri justement la partie luminance. Vous n'agirez que sur la partie couleur, c'est-à-dire la chrominance, et donc pas sur les détails de votre objet. La première des démarches à faire, c'est le CTRL-I. CTRL-I, vous voyez, vous permet de passer votre image en négatif. Et alors avec cet aspect, on voit bien, vous voyez que le magenta là est quand même ressorti en vert partout. Rendez-vous dans Filtre, Deep Sky Colors, HLVG. Vous avez alors la possibilité de faire 3 niveaux de correction du vert. Strong qui veut dire fort, medium moyen et weak qui veut dire faible. Nous, puisque là c'est quand même très marqué, on va faire des tentatives soit sur strong, soit sur medium. Je vais commencer par strong pour vérifier. Et vous n'avez plus qu'à cliquer sur OK. Le process va alors travailler et voilà, il a retiré l'ensemble du vert dans l'image et je n'ai plus qu'à faire un CTRL-I à nouveau pour revenir à mon image d'origine. Et comme vous pouvez le constater, j'ai corrigé l'ensemble du magenta. Je vais vous montrer en cliquant sur le petit œil avant, après. Vous voyez, avant c'est complètement magenta dans tous les sens et après il n'y a plus une seule teinte de magenta. Alors effectivement, là, on n'a pas fait d'autres corrections de couleurs, il faudra faire des corrections sélectives, des saturations, ce que vous voudrez. Et nous pouvons noter que globalement, là, l'image, elle souffre d'une teinte verte trop présente. C'est pas grave, dans ces cas-là, puisque nous sommes sur une bonne position d'image, c'est-à-dire qu'elle n'est pas en inversé. En utilisant à nouveau ce plugin HLVG, nous allons pouvoir retirer la portion verte. Je retourne dans Filtre, Deep Sky Color, HLVG. Étant donné que mon calque est déjà en mode couleur, je peux directement l'appliquer. En revanche, là, le vert n'est pas non plus trop présent. Je vais décaler la fenêtre. Vous allez voir, vous voyez qu'il y a une teinte globale. Mais malgré tout, en SHO, il faut quand même qu'il y ait une trichromie. Du bleu, du vert, du orange, du rouge, en fonction des choix que vous souhaitez faire. Et si vous mettez un HLVG
strong, c'est-à-dire à 100% de son efficacité, vous risquez d'abîmer votre image ou en tout cas d'avoir des difficultés pour équilibrer vos couleurs par la suite. Nous allons pouvoir essayer soit un medium, soit sinon un weak. Je vais commencer par le medium et on va voir si c'est suffisant. Si c'est trop, eh bien nous reviendrons et on fera un weak. Appuyez sur OK et vous allez avoir hop, le vert qui va disparaître. Et en 2 clics, vous voyez, si je zoome dans l'image, vous avez une image SHO qui est déjà pratiquement parfaitement équilibrée en termes de teintes. Alors après moi ce sont des teintes que j'aime, hein, bien sûr, un peu doré, du bleu qui ressort comme ça, et sans avoir pour le moment tiré sur les curseurs. Cette image n'est qu'une image SHO, il n'y a eu aucun traitement particulier parce que vous notez qu'il y a du bruit de chrominance derrière, et c'est une image de 14 heures sur la nébuleuse de Pacman avec une QSI 640. Voilà, une fois que vous avez fait vos corrections de couleurs, eh bien vous pouvez parfaitement vous rendre sur le calque arrière-plan, faire un clic droit et aplatir l'image. Et ensuite, vous pourrez travailler sur les couleurs, la correction sélective, et qui pourra par exemple faire l'objet d'un autre tutoriel. Voilà comment est-ce qu'on peut corriger sur Photoshop une image teintée de magenta. Je vous répète les différents principes. Au départ, dupliquez votre calque, placez votre calque en mode couleur, inversez-le par le CTRL plus I, allez ensuite dans Filtre, Deep Sky Colors, HLVG, et vous faites un HLVG strong, fort, si jamais vous avez beaucoup de magenta. Vous pouvez très bien gérer les doses en fonction de ce que vous souhaitez faire par rapport à votre image. À nouveau, vous refaites un CTRL-I pour revenir sur l'image en négatif, le magenta a disparu. 2 possibilités, les teintes sont bien, elles vous plaisent, vous n'y touchez plus, ou alors, comme dans notre cas ici, il restait encore un peu de vert, auquel cas vous pouvez à nouveau refaire un HLVG sur cette image, peut-être moins dosé pour ne pas retirer l'ensemble de la colorimétrie de l'image et avoir des couleurs qui se rapprochent plus des réalités que vous souhaitez avoir. Je vais maintenant vous proposer la même démarche mais sur PixInsight, on va se rendre sur PixInsight et à nouveau voilà je vous présente la fameuse nébuleuse de Pacman avec son magenta et le process qui permet de retirer le vert dans PixInsight porte le nom de SCNR que j'ai déjà ici. Je vais donc ouvrir le process SCNR. Si vous ne l'avez pas, vous vous rendez dans Process, All Process, hop là, pardon, et vous allez ensuite ici SCNR. La démarche est exactement la même, les raccourcis clavier aussi. Dans un premier temps, vous allez inverser votre image pour mettre en relief le vert. CTRL I. Et vous voyez, hein, lorsque je zoome dans l'image, eh bien les étoiles et le fond de ciel apparaissent quand même globalement verts. Je vais maintenant redézoomer et nous allons appliquer un SCNR. La couleur choisie ici est le vert. Vous pouvez très bien choisir le rouge ou le bleu en fonction des dominantes que vous avez, mais bien sûr, pour le tutoriel d'aujourd'hui, nous allons retirer le vert. Je laisse à 100% d'action, amount sur 1, mais vous pouvez, si c'est trop fort, une fois de plus, diminuer la valeur amount qui correspond au pourcentage d'application du process. Prenez le petit triangle et glissez-le sur l'image. Vous allez avoir dans ces cas le process qui va tourner et à l'issue qui va corriger l'ensemble du vert présent dans l'image. Et à nouveau, sur cette image, je vais faire un CTRL-I. Et vous allez vous rendre compte que j'ai corrigé l'ensemble du magenta et il n'y a plus une seule trace de magenta. J'ai même, vous voyez, des étoiles colorées qui commencent à apparaître dans l'image. Malheureusement, et exactement comme sur Photoshop, vous voyez que les deux principes sont exactement similaires, et j'ai quand même une teinte qui est toujours trop présente, je trouve, au niveau du vert. Étant donné que je ne veux pas non plus perdre la totalité du vert qui pourrait être intéressante dans l'objet à retravailler, je vais diminuer la case Amount, et je vais la placer ici par exemple à 50%. C'est l'équivalent du medium que nous avons fait sur le HLVG. Prenez le petit triangle et glissez-le sur l'image. Le process va travailler et à l'issue vous allez voir que l'image va être nettoyée du vert et lorsque je zoome dans l'image, vous voyez comme sur Photoshop, les couleurs sont déjà presque naturellement équilibrées par rapport aux teintes classiques entre guillemets de SHO, sachant qu'il n'y a pas vraiment de classique puisque ce sont des couleurs fausses et que ça c'est très personnel. Voilà pour ce tutoriel, comment retirer le magenta des images astronomie sous Photoshop, sous PixInsight. J'espère que cette vidéo vous aura été plaisante, je vous souhaite une bonne journée, je vous dis à bientôt pour un autre tuto.